A symbol of prosperity, a symbol of wealth, a symbol of knowledge. Ebi bigambirwe ori mukuru w'eishomero rya Bushenyi Municipal Primary School eririkushangwa Kicwamba Ruharo Central Division, Bushenyi District obu babaire bari aha mukoro gw'okushabira abeegi b'ekibiina kya mushanju ahabw'okwenda kwetebeekanisiza ebigyezo byabo eby'aha muheru ebya Primary Leaving Examinations. Waaba oine emicwe mirungi reero okataho n'obwengye, life is easy. Abbey ayebaze agarukire yasiima Ruhanga ahabw'orutambi oru babaasize kuteera ngu ahabw'okuba enyimaho abazaire bakaba babaihiremu obwesigye bwanyima yobu baatandikireho eishomero okuruga omu magara g'ensi ngu kwonka bakoreise amaani baahika ahu bari. Really turugire hare aha ishomero eri nk'oku baagamba tukatandika 2016 kutwakira omu 2017 Ruhanga tiyakikunda ayaabaire aritandikire Hillary Musinguzi yaatwarwa haabamu omwirima muhango n'abantu bateekateeka ngu tituragumizemu kwonka ahabw'amaani ga Mukama tubaasize kutambuza egyo emyaka yoona. Here we are. We thank God for that. Tembo Asasio ori mukuru w'eishomero rya Bushenyi Municipal asiimire mukama w'eishomero ahabw'amaani agu aine omu bashomesa be nikwo kugaruka akasiima abazaire ahabw'obushagiki. Ogwo omukyara na makinga sure ngu omukozi is a priority, is a priority. Oba wagira ekizibu nakuterera esimu. Kotaba omu mbeera n'egi oti madamu nagira eki n'eki ati iza aha okihikayo kubuuza ekyanikyetagisa niki. So she is a very good woman, we believe in her and you should also believe in her. Rev. Natweta Didas oyebembeire omukoro gw'okushabira abeegi, abashabire okurekyera aho kutiina ebigyezo ngu ni nk'ebya buriijo ebi babaire nibakora ngu kureka bahandiike gye kandi ebigyezo babihe obwire bashome ekibuuzo bakyetegyereze. Don't fear, they are normal exams. You can be a super star in the school but because of fear may let you down. Secondly, write well. Rev. Didas agakira yashaba abazaire okukuuma abaana baabo omu bwire bw'ekihuumuro ngu ahabw'okuba ensi ebazooriire amaisho. Abaana okugyenda nibazeerera, turiyo nituza kwirira omu kurisimasi, nibaza oku nibaza oku nibashanga omu trading centres tibiine n'eky'okukora, mubengeginge mubaheereze eby'okukora. Omwe aha beegi abashabiirwe asiimire eishomero n'abazaire ahabw'okubaheereza ekirikumara kandi yaaraganisa ku barikuza kukora gye ebigyezo bya Primary Leaving Examinations. We thank our teachers for their efforts since the year began. We thank the directress and the, and the management for their input and we promise to do our best in PLE. Gashakwa Olivia Nasasira abwa Sky Television ag'enshonga omuri Bushenyi.